Kristrún, vítin, þau skilu oft árangrið eða ekki? Jú, ég hefði getað klárað þetta línun í dag, en sem betur fer þá kláruðum við án þess að ég þurfti að sitja því. Já, það, fram að því varstu nú búin að taka fjögur önnu víti sem voru nú heldur betur að halda valsliðinu við efnið og svona það var það sem skildi að þú settu á réttum tímapunkti. Já, við erum búin að fara í alla okkar leiki svona jafna. Og það var ekkert breyting í dag og við vissum að þurftum að vera sterkar á lokasprettinum. Ekkert, veist, kannski vanmat, ég veit það ekki, en við erum búin að halda öllum okkur leikjum í jöfnum leikjum, þannig að það var ekkert breyting í dag. Það svolítið athyglisvert í deild, sko, já, sem að skilja sig aðeins frá, nema þetta valslið, því að þið virðist við einhvers konar miðlína þessari deild, getur það ekki verið? Jú, ég held að þetta sé bara einhver undirbúningur hjá okkur fyrir úrslitakeppnina, þú veist, leikinni verða þannig að bara eins og þetta byrja á þessu núna. Já, hafa þetta svolítið spennandi, smá krydd fyrir jól. Og verðum við bara með þetta á hreinu í lokin, vonandi. En svona, þetta valslið, hvar finnst þér þið vera staddar í dag? Bara á miðin eins og við erum. Ég held við erum bara fullt inni, við erum alveg sýnt að við erum velspilandi lið og með fullt af góðum stelpum innan borðs. Þurfum bara að hafa trú á okkur eins og alltaf. Talandi um trú, síðustu ár hjá Val hafa verið svona, ef við ekki að segja bara næstum því ár? Jú, við erum alltaf næstum því búin að gera eitthvað, búin að ná einum litlum inn en við viljum meira, við höldum bara áfram. Er það ekki svona fer að segja það sé komið umtalsvert hungur í einhvern hóp? Já, alveg, jú, algjörlega, algjörlega. Til hafa mikið með sigurinn. Takk fyrir.